Ternyata, kucing menghabiskan sebagian besar hidupnya hanya untuk tidur. Mereka bisa tidur hingga 16-20 jam sehari, yang hampir 70-80% dari hidup mereka. Ketika tidur, otak kucing akan tetap aktif, memungkinkan mereka untuk tetap waspada terhadap potensi ancaman. Tidak hanya itu, tidur juga membantu mereka memperbaiki tubuh dan merawat bulunya. Jadi, saat Anda melihat kucing Anda tidur sepanjang hari, ingatlah bahwa mereka sedang mengisi ulang energi mereka. Terlepas dari kebiasaan tidur mereka yang panjang, kucing tetap menjadi teman yang penuh pesona dan menyenangkan. Jadi, beri mereka sedikit waktu tidur dan bersama-sama kita nikmati momen-momen berharga dengan kucing kita.